Վանայ Ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը եւ ինչպէս փոխանցած էինք ձեզի, Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք «Թռչող հայրիկը» թատերախաղի բեմադրիչ պարոն Վազգէն Մուղալեան, ինչպէս նաեւ հեղինակ պարոն Վաչէ Ատրունին։ Բարի եկած էք։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, լաւ, փառք Աստուծոյ։ Օրերը մօտեցան թատրոնի ներկայացման, վստահաբար, այսպէս, ջիղերը, այո, կրնայ ըլլալ, այսպէս, ամուր ըլլալով հանդերձ, նաեւ խանդավառութիւն կայ։ Թէ խանդավառութիւն, թէ մտահոգութիւն, այսպէս, մանաւանդ բեմադրիչին ուսերուն վրայ բաւական պատասխանատուութեան զգացումը կ'ըլլայ։ Բեմադրիչի ուսերուն է։ Այո, ճիշդ հոն։ Այսպէս, ինչպէ՞ս է ընթացքը, հիմա պիտի անդրադառնանք թատերախաղին, բայց վերջին օրերու փորձերու ընթացքը ինչպէ՞ս է։ Բաւական լաւ, բաւական լաւ եւ բաւական խճողուած։ Ուրեմն, փիեսը, որ սկսանք աշխատիլ, ինքը բաւական քիչ մը ծանր փիես է, որ ինքնին տրաժեդի եւ կոմեդի կարելի է սեպել։ Այսինքն, թէ ողբերգութիւն, թէ կատակերգութիւն։ Թէ այդպէս է, որովհետեւ ընդհանրապէս վերջին շրջաններուն բոլորովին ամէն թատերախումբեր կը փորձէին որ կատակերգութիւն բեմադրել։ Մենք ալ փորձեցինք նորութիւն մը մտցնել այս տարի, եւ պարոն Ատրունիէն խնդրեցինք, որպէսզի նոր փիես մը գրէ։ Ասի նոր փիես է, դասա, նոր փուռէն ելած փիես է։ Ես հիմա պիտի հարցնէի, ես կը կարծէի, որ ունէիք այս ներկայացումը եւ դարակներէն ելաւ եւ ներկայացուցիք, փաստօրէն նոր, նոր գործ է։ Այո։ Շատ լաւ։ Պարոն Ատրունի, այսպէս, հիմա բառ մը նշեց՝ ողբերգութիւն, կատակերգութիւն։ Չէ՞ք կարծեր, որ ընդհանրապէս կատակերգութեան մէջ ինքնին արդէն անպայման տեղ մը ողբերգութիւն մը կ'ըլլայ, պարոն Վազգէն, ճի՞շդ է, որովհետեւ սխալ բաներու, հակասական հակասական վիճակները, չէ՞, վիճակներու մէջ, ճի՞շդ է, կրնայ, դուք ալ այդպէս կը մտածէք։ Գիտէք, որեւէ մէկ թատերախաղի մէջ, եթէ կատակերգութիւն մը կայ, հիմքը ողբերգութիւնն է։ Սա փիլիսոփայական տեսութիւնն է գրականութեան։ Այս թատերախաղը ես անուանեցի զուարճալի ողբերգութիւն, որովհետեւ ըստ էութեան ողբերգութիւն է եղածը, իրադարձութիւնը, որու մասին հաւանաբար հիմա պիտի անդրադառնանք, աւելի մանրամասն կը խօսի, բայց ինքը զուարճալի միջոցներով, արտայայտիչներով է, որ այս ողբերգութեան մասին կը խօսուի։ Այո, ուրեմն ձեզի դիմեցին, որպէսզի նոր փիես մը գրէք թատերախումբին համար։ Այո, եւ ճշդեցին իրենց ցանկութիւնը, հիմնական նիւթի ցանկութիւնը։ Ինչպիսի թատերախաղ կը փափաքիք։ Որովհետեւ ուզեցինք նորարար նիւթ մը ըլլայ, այսինքն, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, այժմէական ըլլայ։ Այժմէական ըլլայ։ Ուրեմն ինքը Ալզայմըրի մասին է, որ ներկայիս, այսինքն, նորոյթ է կարծէք, յաճախ կը լսենք, Ալզայմըրէ հիւանդացաւ, Ալզայմըրէ մահացաւ, եւ այլն։ Ուզեցինք նիւթ մը առնել, Ալզայմըրը առինք եւ սկսանք ատոր վրայ աշխատիլ։ Անշուշտ, պարոն Ատրունիին հետ գործակցաբար, պարոն Ատրունիին հանդիպումներով յաճախ, սեղանի շուրջ, գաւաթ մը սուրճի շուրջ անշուշտ, միտքեր փոխանակեցինք եւ երկու, երկուկէս ամիս ետք ծնունդ առաւ այս թատերախաղը։ Շատ լաւ։ Պարոն Վաչէ, ձեզի համար ի՞նչն է կարեւորը, երբ որ նոր թատերախաղ մը պիտի գրէք։ Հիմա կը հաւատամ, որ ես այն ինչ որ նախապէս ունեցած էք, գրած էք, ներկայացուած է, ոչ թէ որ նոյնը չէ, նոյնն է, բայց երբ որ մարդ, այսինքն, կը մեծնանք մենք, մեզի հետ նաեւ մեր առօրեան կը փոխուի, մեր մտածելակերպը կը փոխուի, մեր հոգեկան աշխարհը կը փոխուի։ Եւ դուք ալ նկատած էք, որ այսինչ թուականէն մինչեւ այսինչ ձեր գրած գործերը եւ հիմակուայ գրած գործերը իրարու չեն նմանիր։ Թէեւ խորքը նոյնն է, մարդուն խորքն է, նոյն մարդուն խորքն է, բայց այս պիեսին պարագային ի՞նչն էր, որ այսպէս, ուրկէ հանեցիք այդ ուժը, որպէսզի ասիկա պատրաստէք, եւ ձեր ներշնչման աղբիւրները ինչպէս համակարգեցիք։ Եթէ որպէս թատերագիր պիտի խօսիմ, բա այնպիսին էր, որ առաջ, երբ որ նոր սկսայ, կը գրէի ինծի համար։ Յետոյ սկսայ գրել ուրիշներուն համար, ըստ պատուէրի։ Աւելի ուշ տարիքիս արդէն սկսայ գրել, որովհետեւ չեմ կրնար չգրել, սովորութեան վերածուեցաւ։ Այդպէս որ այլեւս անհրաժեշտութիւն է, կարիք է, չէ՞, գրել։ Արտայայտուելու միջոց է, ամէն մարդ ձեւ մը ունի կամ զէնք մը ունի, որովհետեւ ինքզինքը կ'արտայայտէ։ Եթէ ես ըսելիք մը ունենամ, թատերախաղի կը վերածեմ։ Եւ շատ են այն թատերախաղերը, որոնք չեն բեմադրուած եւ չպիտի ալ բեմադրուին, բնականաբար։ Այդ է, ըստ էութեան, այստեղ մղիչ ուժը ցանկութիւնն է գրելու։ Այո, շատ լաւ, թատերախաղը, հիմա որոշ բացատրութիւն տուիք մեզի, իրականութեան մը կը համապատասխանէ, այո, այսօրուայ իրականութեան համապատասխանող գործ մըն է։ Հիմա, միեւնոյն ժամանակ, վստահաբար տարբեր, դուք ալ իբրեւ փորձառու բեմադրիչ գիտէք, որ ճիշդ է, թատերագիրը կը գրէ, նաեւ տեղ մը բեմադրիչը կ'առնէ այսպէս գործը, կրնայ ալ ըսէ, որ ասի ես ինչպէս պիտի ներկայացնեմ, կամ այս արտայայտութիւնը ինչպէս պիտի, կամ այս զգացումը ինչպէս բեմին վրայ պիտի տամ ես դերասանին։ Հոն նաեւ որոշ այսպէս աշխատանք կայ, չէ՞, իբրեւ բեմադրիչը։ Հսկայական, հսկայական աշխատանք։ Այս ինչպէս ըրիք Թռչող հայրիկի թատերախաղին պարագային, ինչպէս կրցաք այդ բոլորը Ուրեմն, երբ որ պարոն Ատրունին գրեց այս թատերախաղը, վերնագիրը բոլորովին տարբեր էր։ Երջանիկ մարդու անցեալն էր։ Այդպէս է։ Ինչո՞ւ փոխեցիք։ Ես չփոխեցի, փոխողը իրենք փոխեցին։ Անշուշտ, խորհրդակցաբար փոխեցինք, որովհետեւ վերջիվերջոյ հեղինակը իր գործն է։ Ուրեմն, սկսայ երբ որ կարդալ, ուղղակի անջատուեցայ եւ ինկայ նիւթին մէջը։ Պարոն Ատրունին ինծի ուրիշ պիեսներ ալ առաջարկած էր, երբ որ հանդիպեցանք, ըսի որ Վաչէ, ըսի, աս պիես պիտի բեմադրեմ։ Ըսաւ, եկուր եւ այլն, ասի քիչ մը ծանր է, քիչ մը ծանր է եւ այլն, ըսի որ չէ, որովհետեւ այն ինչ որ մէջը տեսայ, զգացի որ կրնամ ես այդ միտքերը շատ աւելի լաւ ձեւով արտայայտել բեմէն։ Որովհետեւ շատ հետաքրքրական միտքեր կան մէջը, շատ, շատ հետաքրքրական, անոր համար ուղղակի սիրահարուեցայ այս պիեսին։ Ճիշդ ատիկա է։ Եւ սկսանք աշխատանքի։ Անշուշտ սկիզբը սեղանի շուրջ բաւական երկար ժամանակ, առոգանութիւն եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, անկէ վերջ mise-en-scène, եւ ահաւասիկ բեմ կը բարձրանար գործը։ Այո։ Այսպիսի, ընդհանրապէս թատերագիրները կը սիրեն փորձերու երթալ։ Կան մարդիկ չեն ուզեր, կ'ուզեն անակնկալ ըլլայ իրենց համար, բեմին վրայ տեսնեն, ուղղակի վարագոյրը կը բացուի, հանդիսատեսին հետ իրենք ալ դիտեն։ Դուք կը սիրէ՞ք, կ'երթա՞ք փորձերուն, կը հետեւի՞ք, պարոն Վաչէ, իբրեւ թատերագիր, այսպէս, կամ ոչ թէ կարծիքներու փոխանակում, կ'ըսէր արդէն պարոն Վաչէ, պարոն Վազգէնը, դուք, ի՞նչ է ձեր կարծիքը։ Գիտէք, ներքին չգրուած կանոնադրութիւններ կան, որոշակի պայմաններ կան, որ ակամայէն կը յարգենք։ Ես այդ պահպանողականներէն եմ, որ կը յարգեմ։ Մեր ներկայութիւնը փորձերուն յատկապէս կրնայ խանգարիչ բաներ ունենալ, արտայայտիչներ ունենալ։ Բնականաբար կը նախընտրեմ այն, որ թատերախաղը դիտեմ առաջին հանդիսականի հետ միասին։ Դուք հանդիսատեսին հետ պիտի դիտէք։ Ուրբաթ, հրաւէր այդպես։ Վաղը, այսինքն, վաղը միասին պիտի դիտենք, այո, այդպես։ Միասին պիտի դիտենք, ինչ լաւ։ Խօսենք քիչ մը թատերախումբի մասին, այսինքն կազմի մասին, աս պարագային, դերասաններու մասին։ Վահրամ Փափազեան թատերախումբը նոր թատերախումբ չէ, Վահրամ Փափազեանը ինքնին անցեալ ունեցող, լիբանանահայ նաեւ թատերական կեանքի մէջ իր ներդրումը ունեցած թատերախումբ է, չէ՞, Վահրամ Փափազեանը։ Բայց նաեւ սերունդէ սերունդ կը փոխուին դերասաններ, նորերը կու գան, հիները կը մնան։ Այս պիեսի պարագային ձեր պատկերացումը ի՞նչ էր։ Իսկ պէտք է հինը նորը խառնուին, ինչպէս պիտի կարենաք նաեւ դերերը բաժնել, ատ ալ դժուար գործ է բեմադրիչին համար դերերու բաժանումը, չէ՞։ Այո, այո, շատ դժուար է։ Ուրեմն, երբ որ սկսանք, ես կարդացի պիեսը, իմ մտապատկերացման մէջ սկսայ տեսնել տուեալ անձերը, ով ինչ դեր կրնայ ստանձնել։ Եւ անշուշտ տեղ մը եկայ, որ դժուարութիւններու հանդիպեցանք, այդ դժուարութիւնները փորձեցինք յաղթահարել, բաւական երկար ժամանակ խլեց, փառք Աստուծոյ կրցանք յաջողցնել։ Ասկէ մի քանի ամիս առաջ մենք Տէր Մելքոնեանի մէջ հանդիպում ունեցանք բեմադրիչներու, դերասաններու, եւ պարոն Ատրունին այնտեղ խօսք առաւ եւ ըսաւ, որ մենք արդէն մեր այս գաղութի մէջ շատ քիչ է մեր թիւը դերասաններուն, շատ քիչ է։ Ուրեմն պէտք է բոլորս միասնաբար գործակցինք եւ, այսինքն իրար փոխանցենք դերասաններ, իրարմէ առնենք դերասաններ, որովհետեւ նպատակը այդ խումբին կամ, այսինքն խումբը չէ, թատերախաղը լաւ ձեւով կրնանք ներկայացնել։ Այսինքն, չըսենք, որ Վահրամ Փափազեանն է, չըսենք, որ Գասպար Իփէկեանն է, չի կրնար, չէ, Վահրամ Փափազեանէն դերասան մը առնել եւ Գասպար Իփէկեան։ Չէ, չէ, պէտք է իրար հետ գործակցութիւն մը ըլլայ։ Ատորմէ ելլելով, մի քանի ուրիշ դերասաններ տարբեր խումբերէ ընդունեցին, միացան եւ սկսանք աշխատանքի եւ տայ Աստուած, որ լաւ արդիւնքով կրնանք ներկայացնել մեր պիեսը։ Տոմսին վրայ հայ զաւակին նկարը կայ, Հայ Զաւակ Լեփեճեան անունը, որոնք ծանօթ չեն, Հայ Զաւակը շատ հինէն դերասան է, 70-ական թուականներու թատերախաղերուն մէջ ներկայ։ Հիմա կ'ըսէի մեր հիւրերուն, որ բաւական է չեմ տեսած զինք, բեմի վրայ չեմ տեսած եւ հետաքրքրական է, որ նաեւ ասինք հին դերասաններ, նոր դերասան պիտի միանան այսպէս։ Հոն բեմին վրայ հետաքրքրական բան մը կը պատահի, ես շատ կը սիրեմ փորձերուն ներկայ ըլլալ։ Վստահաբար նկատած էք, այսպէս, երբ որ նոր դերասանը եւ հին դերասանը, այս բառերը սխալ գործածեցինք, փորձառու դերասանը, երկար տարիներու եւ նոր միացած այդ դերասանը, երկուքը միասին բեմին վրայ, այսպէս կարծէք magic, կախարդութիւն մը կը ստեղծուի, չէ՞, որ կը միանան։ Այ որքան հաճելի զգացում է ատիկա, իբրեւ բեմադրիչ տեսնես, որ այդ ուժը անտեղէն ելաւ, հինէն նորին մտաւ, չէ՞, փոխանցում մի եղաւ։ Այո, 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 մանաւանդ ինչպէս որ ակնարկեցիք, պարոն Հայ Զաւակի հետ առնչուած, շատ լաւ ձեւով, այսինքն, սկսաւ իր աշխատանքին եւ լռիկ մնջիկ սկսաւ հետեւիլ եւ այն համեստութիւնը Թատրոնի դիսցիպլինին ծանօթ է։ Այն բանը, համեստութիւն ունեցաւ, որ չըսելու համար, որ ես փորձառու դերասան եմ եւ այլն։ Այն ինչ որ ես, ասենք, ցուցմունք կու տայի, շատ սիրով կ'ընդունէր եւ կը փորձէր ատիկա սրբագրել եւ ընել, եւ կողքի դերասաններուն հետ, նորելուկ դերասաններ կան, քիչ մը աւելի փորձառու դերասաններ, ասոնց հետ միախառնուելով սկսան մարմին մը կազմել, եւ այդ մարմինը կամաց-կամաց սկսաւ աճիլ, եւ մենք հասանք այսօրուայ մեր Թռչող Հայրիկին։ Թռչող Հայրիկին։ Պարոն Վաչէ, որքան ձեզի համար կարեւոր է ձեր, հիմա ամէն անգամ կ'ըսենք, արուեստագէտը պէտք ունի ունկնդիրի, հանդիսատեսի, կամ ինչ աշխատանք որ կ'ընես, մէկը կ'ուզես, որ մէկը գնահատէ գործը, չէ՞, ասիկա բնական երեւոյթ է։ Եւ իբրեւ թատերագիր, ամէն անգամ որ ձեր թատերախաղերէն մէկը կը ներկայացուի, միշտ ալ կը հարցնեմ, հետաքրքրական կը զգամ, որ շատ այսպէս զգացական կ'ըլլայ թատերագիրին վիճակ, երբ որ իր գործը կը տեսնէ բեմին վրայ դերասաններուն բերնէն։ Երբեմն նաեւ, որովհետեւ հիմա փորձերուն ներկայ չէք, վստահաբար այդ անակնկալն ալ հաճելի կ'ըլլայ, երբ որ կը տեսնէք, դուք գրեցիք, թուղթէն ելաւ, հոգի շունչ առաւ այդ բառերը, չէ՞։ Բեմին վրայ ի՞նչ զգացում ատիկա, երբ որ կը տեսնէք ձեր գրածը, ձեր գրած բառերը յանկարծ կեանք ստացան բեմի վրայ։ Թատերախաղը ինքնին գրականութեան ժանր մըն է, որը քիչ ընթերցող կ'ունենայ։ Մենք կ'ըսենք, թատերգութիւնը գրականութեան աղքատ ազգականն է։ Որովհետեւ բնականաբար նոթայի պէս է, եթէ սոլֆեջօ լաւ չես գիտեր, չես կրնար այդ երաժշտութիւնը կարդալ։ Բնական է ատիկա, որ մենք երբ որ կը գրենք, մեզի համար առանձին աշխարհ մը ունենք, հոն տեղաւորուած ենք, եւ որ կը փոխանցենք բեմադրիչի մը, ինքը իր աշխարհը կը տեղափոխէ այդ գործը։ Եւ բնականաբար դիտելը այն չէ, որ դուն հասկնաս, թէ ինչ գրեր ես եւ ինչ է տարբերութիւնը։ Հասկնաս, որ շարունակութիւնը գրածիդ ուր կը վերջանայ, որովհետեւ գրականութիւն որպէս առանձինը աւարտ չունի, թատրերգութիւնը։ Աւարտը միշտ բեմն է։ Եւ հոն է, որ արդէն քու գրածիդ էութիւնը կ'իմաստաւորուի։ Այդ է հետաքրքրականը։ Այո, շատ լաւ։ Խօսինք թատերախաղի, հիմա ես գիտեմ, որ բոլոր թատերախումբերն ալ կ'ունենան անձնակազմ, կ'ունենան մարդիկ, որոնք կ'աշխատին, ձայն, լոյս, դեկոր, տարազ, ամէն ինչ որ կարեւոր է, այսինքն բեմադրիչին կողքին նաեւ պզտիկ բանակ մըն ալ կ'ըլլայ, չէ՞, աշխատող ձեռքերու։ Մեզի կրնա՞ք ըսել մանրամասնութիւններ, ով աշխատեցաւ դեկորի, այս մանրամասնութիւններ, ինչ որ տեղեակ էք, այսինքն կրնաք փոխանցել մեզի։ Ուրեմն, ինչպէս որ հարցուցիք, կողմնակի, ասենք, մենք քուլիսային աշխատանք կ'ըսենք, այն ինչ որ քուլիսի ետեւ կ'աշխատին, եւ այդ աշխատանքը հսկայական աշխատանք է, որ իր արդիւնքը կու տայ թատերախաղին։ Ուրեմն, նախ բանի, փոսթերի հետ առնչուած, աֆիշի հետ առնչուած միտքը համեստօրէն, որովհետեւ պիեսին մէջը յաճախ այդ անձը, Ալզայմըր ունեցողը կ'ուզէ թռչիլ, կ'ուզէ թռչիլ, ուրեմն այնպիսի միտքի մը հասանք, որ այս տուեալ անձը վերջաւորութեան պիտի նետուի պատուհանին եւ պիտի թռի, եւ պիտի թռի։ Ուրեմն, բանի, Բարեգործականի ՀՅЧ-ի վարչութիւնը յատուկ մարմին մը ունի, որ այս ներկայ թեքնոլոժիին հետ կապ ունի, AI-ի հետ, իրենց բաները, ասենք որ վարչականները ամէնն ալ graphic designer-ներ են, անոնցմէ խնդրեցինք, որ ֆիլմի մը փոքր մի քանի վայրկեաննոց ֆիլմ մը պատրաստեն։ Animated video մը, այո։ Ճիշդ ատիկա, որ ֆինալին կը թռի այդ հայրիկը եւ կ'երթայ դէպի լուսին, եւ անշուշտ երաժշտութիւն մը դրած եմ, որ առաջին փիեսը կարդալուս այդ երաժշտութիւնը մտքիս մէջն էր, շատ հանրածանօթ երաժշտութիւն մըն է, Fly Me to the Moon, Frank Sinatra։ Ֆրենք Սինաթրային ամենագեղեցիկ։ Մէկ անգամ յուզուի, մէկ անգամ, ճիշդ։ Ուրեմն կ'երթայ իր երազանքին դէպի լուսին, որովհետեւ ընդհանրապէս լուսինը դիտելով ամէն մարդ իրենց երազները կը սկսին ունենալ, իրենց զգացումները եւ այլն։ Իսկ ներսի այդ քուլիսային աշխատանքներուն մէջ ունինք բեմավարը, ունինք հագուստի հետ առնչուած դիզայներ, այսինքն մասնաւոր չըսենք դիզայներ, որովհետեւ այն ինչ որ համակարգող տարազներու, այո։ Տարազներն ալ շատ էական, առօրեայ, ամենօրեայ մեր տարազներն են, այսինքն մասնաւոր յատուկ ժամանակաշրջան մը չէ, որ անոր համեմատ պատրաստուի։ Մեր առօրեայ բաներն են, տարազներն են, որ օգտագործեցին։ Շատ լաւ։ Եւ անշուշտ բեմահարդարումը համեստօրէն ես է, որ բեմահարդարումը ըրի, որովհետեւ համեստօրէն կեանքի փորձառութեամբ մօտաւորապէս 50 տարի է թատրոնի աշխարհի մէջ եմ եւ բաւական խումբերու հետ բեմահարդարումներ ըրած եմ, պարոն Ատրունիէն, պարոն Վարուժան Խտըշեանէն եւ այլն, եւ ասենք եղբօրս Մուշէ Մուղալեանի հետ բաւական երկար աշխատած ենք։ Ուրեմն այս փիեսին ալ բեմահարդարումը ըրինք, անշուշտ գործակցութեամբ իմ աղջիկաս, որ ուսանած է այս մասնագիտութիւնը։ Այո։ Այսպէս է։ Շատ լաւ, ուրեմն ամէն ինչ պատրաստ է, Տէր Մելքոնեան տարազով փորձերը ըրի։ Այո, արդէն երէկ տարազով փորձեր ըրինք, այսօր մնայուն պզտիկ մանրամասնութիւններ կան, անոնց վրայ պիտի աշխատինք։ Եւ վաղը բեմ կը բարձրանանք։ Բեմ կը բարձրանանք, խաչերնիս կը հանենք եւ երկունքը կ'ըլլայ թռչող հայրիկին։ Հայրիկին։ Երկու շաբաթավերջ պիտի ներկայացնենք։ Այս շաբաթ, ուրբաթ կարծեմ գալան է, վաղը գալան է, չէ՞։ Վաղը գալան է, շաբաթ կիրակի եւս կայ, երեկոյան ժամը 8:30-ին, Յակոբ Տէր Մելքոնեան թատերասրահի մէջ։ Կ'ուզեմ ատոր անդրադառնալ, ես յաճախ կը հարցնեմ, մեզի համար Պուրճ Համուտը իւրայատուկ տեղ է, Յակոբ Տէր Մելքոնեան թատերասրահը սովորական սրահէ աւելի պատմութիւն է։ Ճիշդ։ Տէր Մելքոնեանը մշակոյթ է։ Տէր Մելքոնեանը սերունդներ դաստիարակած սրահ է, սովորական պարզ սրահ մը չէ, որ կ'երթաս կու գաս։ Այսինքն, վստահաբար այդ բեմը նաեւ ունի իր արժէքը, այսինքն, իր պատասխանատուութիւնը ունի Տէր Մելքոնեանը թատերախաղերու իմաստով, եւ մենք կը խօսինք լիբանանահայութեան, մեզի համար, մեր գաղութին համար։ Այդ իմաստով ի՞նչ են այսպէս ձեր, ի՞նչ է ձեր կարծիքը, որ Տէր Մելքոնեանը որքան մեծ դեր ունեցաւ թատերական կեանքի, վստահաբար բեմադրիչներու, հեղինակներու, դերասաններու, չէ՞։ Այո, այո, այո։ Այսինքն, երբ որ կը մտնաս Տէր Մելքոնեան թատերասրահ, ինչի կը նմանի, գիտէք, եկեղեցի մը, եկեղեցի մը, որ պատմութեան ընթացքին երկար տարիներ այդ խունկի բոյրը կայ, այդ աղօթքներու բոյրը, նոյն այդ վիճակը կը զգաս բանի մէջ, Տէր Մելքոնեան սրահի մէջը, որովհետեւ մանաւանդ ես անցեալ մը ունիմ, որ այդտեղ տասնեակ բեմադրիչներ, տասնեակ դերասաններ խաղցած են այդտեղ եւ իրենց յիշատակները ինքնաբերաբար այսպէս կու գան իմ մտքիս մէջը։ Առաւել Տէր Մելքոնեան թատերասրահը այսօր միակ թատերասրահն է, որ բեմական բաներ ունի, յատկութիւններ ունի, կը դառնայ կլորի բաժինը, լոյսերու, լոյս ունի, այս բոլորը լոյս, ձայն։ Ուրիշ թատերասրահներ կան, բայց թատրոնի բան չեն, այսինքն պատշաճեցուած չեն։ Պատշաճեցուած չեն, ճիշդ այդպես։ Թատրոնի համար։ Պարոն Վաչէ, ձեզի համար Յակոբ Տէր Մելքոնեան սրահը իր արժէքը ունի վստահաբար։ Այս սրահներու մէջ ալ ելոյթներ ունեցած էք, բայց մենք յաճախ կ'ըսենք, որ Յակոբ Տէր Մելքոնեանը, ինչպէս որ ըսինք, մեծ բեմադրիչներու, նաեւ հեղինակներու, թատերագիրներու բեմը եղած է։ Չէ՞, մենք, բայց երբեմն կեանքի մէջ այսպէս կ'առնենք, չենք մտածեր այդ մասին։ Կ'ըսենք եւ կ'երթանք։ Ձեզի համար նշանակութիւն մը ունի՞ Յակոբ Տէր Մելքոնեան թատերասրահը։ Թատերասրահ մըն է, որ կենսագրութիւն ունի։ Այդ կենսագրութիւնը մեզի կը թելադրէ, որ նաեւ այս թատերասրահը պարտաւորութիւններ պէտք է ունենայ, որովհետեւ, կը ներէք, քիչ մը իրապաշտ պիտի մօտենամ հարցին, այն որ Վազգէնը խօսեցաւ, թէ ձեւով եկեղեցի ըլլալու եւ այլն, ես քիչ մը աւելի պրագմատիկ կը մօտենամ հարցին։ Թատերասրահը միջավայր մըն է, ուր մենք մեր հնարաւորութիւնները կը ցուցադրենք ժողովուրդին։ Այս պարզութեան մէջ պէտք է դիտարկել։ Սակայն բարոյական գնահատականին զուգահեռ պէտք է հաշուարկելի դարձնել նաեւ, որ այս թատերասրահը ինքը պարտաւորութիւններ ունի նաեւ թատերական մշակոյթի նկատմամբ։ Պէտք է կարողանայ ուժ հաւաքել իր մէջ եւ միջավայր ստեղծել, որտեղ աւելի հեշտ կարողանան մտնել բոլորը, գործել եւ այլն։ Չէի ուզեր մանրամասնել, պարզապէս միտքս այն է, որ այս թատերասրահը որպէսզի աւելի իմաստաւորուի, աւելի կենսունակ, կեանքային դառնայ, պէտք է նոր միջոցներ ձեռնարկել, որովհետեւ ժամանակները կը փոխուին, ինչպէս որ բեմերը իրենց ժամանակակից յատկանիշները կը փոխեն։ Հա, միջոցները։ Միշտ պէտք է զարգանալ, չէ՞։ Զարգանալ ու զարգացնել այդ իմաստով։ Հասցէագրել նաեւ թատերասրահը ղեկավարող հանձնաժողովները։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Անցնինք, ուրեմն, սիրելիներ, «Թռչող հայրիկը» թատերախաղը վաղը կը սկսի, առաջին ներկայացումն է գալան վաղը ժամը 8:30-ին Յակոբ Տէր Մելքոնեան թատերասրահին մէջ, եւ, սիրելիներ, շաբաթ կիրակի եւ յառաջիկայ ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի է, թէ շաբաթ, կիրակի։ Յառաջիկան, նոյեմբերի, ուրեմն, շաբաթ, կիրակի օրերը։ Կրնաք ձեր տոմսերը ուրկէ՞ պիտի ապահովեն, տոմսերը, պարոն Վազգէն։ Տոմսերը կարելի է գիշերէն ապահովել, որովհետեւ գիշերն բաց պիտի ըլլայ ամէն անգամ։ Առաւել, ինչ որ Facebook-ի վրայ դերասանները իրենց էջերուն վրայ դրած են։ Էջերուն վրայ դրած են ծանուցումներ, բանի ապահովելու համար տոմսերը, եւ հետաքրքրականը այս անգամ բոլորովին տարբեր սիստեմ մըն է, որ որդեգրած են, որ հետաքրքրական է, ըսենք թէ դուք կ'ուզէք տոմս ունենալ, կը հեռաձայնէք տուեալ անձին, կ'ըսէք, որ, օրինակ, երկու հատ տոմս կ'ուզեմ, անմիջապէս ձեզի Տէր Մելքոնեանի քարտէսը ցոյց կը տրուի, եւ դուք կը որոշէք, թէ որ մէկ թիւերը, եւ արդէն նշուած կ'ըլլայ, որ աթոռները։ Թուագրուած են տոմսերը, հիմա անդրադարձայ։ Այսինքն, կը տեսնաք, թէ որ աթոռները արդէն գրաւուած են եւ որ աթոռները ազատ են։ Ուրեմն կ'ըսէք, օրինակ, տուեալ անձին, որ ասինչ թիւերը կ'ուզեմ ես, այդ թիւերը ձեր անունով կ'ապահովագրուի, վերջը, բանը արդէն վճարումը կամ ինչ որ Մուտքին գիշեր կը վճարես եւ կ'ելլես թատրոնը դիտելու։ Ճիշդ այդպես։ Շատ լաւ։ Պիտի փակենք մեր հաղորդումը, կ'ուզեմ այսպես ընդհանրապես թատերական կեանքին անդրադառնալ, Լիբանանի մէջ, եթէ պիտի խօսինք, լիբանանեան մակարդակի վրայ, վերջին 5 տարիները ծանր տարիներ էին աշխարհի, մեզի համար միշտ աւելի ալ, չէ՞, մեր պարագային, Լիբանանի համար, նկատի ունենալով, որ նաւահանգիստի պայթումը ամբողջութեամբ, այսպես, ուշադրութիւնը բոլորին կեդրոնացուց մէկտեղ։ Ուրեմն հիմա որ սկսանք ետ այլեւս լիբանանեան կեանքի մէջ թատերական մարզը իր զարգացումի մէջ է, կը տեսնենք թատերախաղեր կը ներկայացին, կրնայ ըլլալ բաղդատած նախկին օրերուն ատքան շատ չէ թիւով, բայց կան, չէ՞, փորձը կայ տակաւին։ Իսկ մեր պարագային ի՞նչ է ձեր կարծիքը, ինչպէս պէտք է զարգացնենք կամ երբեմն կ'ըսենք, որ պայման չէ դերասան ըլլաս, պայման չէ բեմադրիչ ըլլաս, բայց կրնաս թատերասէր ըլլալ։ Ինչպէ՞ս պիտի պատրաստենք թատերասէր սերունդ մենք, պարոն Վաչէ, ըստ ձեզի։ Դէ, թատերասէր սերունդը ընթացքի մէջ փորձով եւ փորձառութեամբ կը ստեղծուի։ Բնականաբար ենթադրելի է, որ դպրոցներէ ներս դաստիարակչական որոշակի ծրագիրներ Կարեւոր է, չէ՞։ Այո։ Եւ բնականաբար նաեւ պէտք է գտնենք միջոցներ, որպէսզի կարողանանք ապագայի համար, խօսքս միշտ ապագայի մասին է, որովհետեւ օրուայ դժուարութիւնները առօրեայի հետ կապուած են, ունենալու համար արդէն բեմադրիչ կադրեր, դերասաններ, միջոցներ ստեղծել, որպէսզի բեմը դարձնենք աւելի արհեստավարժ։ Այս բոլոր խօսակցութիւնները կապուած են կամքի հետ, ցանկութեան հետ։ Միջոցները կան, չեմ գիտեր, ատիկա արդէն աւելի վերը տեղ մը պիտի հարցնենք, բայց ասոնք են միակ միջոցները, որպէսզի ապագայ ունենայ, շարունակականութիւն ունենայ։ Շարունակականութիւն ունենայ, այո։ Պարոն Վազգէն, ձեր կարծիքը ի՞նչ է այս իմաստով։ Ինչպէս որ պարոն Ատրունին ըսաւ, պէտք է որ դպրոցներու մէջ յատուկ պահեր բան ըլլայ, տրամադրուի։ Դուրսը ունին թատերական, յատուկ դասընթացք է։ Հոս ալ ունինք, ժամանակին կային այդ պահերը, թատրոնի պահերը, մինչեւ հիմա ներկայիս քաղաքի Armenian Evangelical College-ի մէջ ունինք այդ թատրոնի պահը։ Անշուշտ առաւել հետաքրքրական է, որ Համազգայինի մեր Արեգ թատերախումբն ալ, որ կը փորձեն, որ, այսինքն, աւելի կեանք տալ, աւելի լաւ ձեւով բեմադրել, բանը, որ սէրը, թատրոնի հանդէպ սէրը եւ, այո, աւելնայ, այսինքն, բայց աւելի մեծ մասշտաբով, աւելի մեծ տարողութեամբ պէտք է որ աշխատցուի, որպէսզի այդ թատերասէր հասարակութեան թիւը աւելի բազմանայ։ Այո, կարեւոր է, որ, այսինքն, թատերասէր հանրութիւն ունենանք, որպէսզի կարենանք շարունակել։ Այո, բեմադրիչներ, դերասաններ, կուլիսներու ետին աշխատող մարդիկ բոլորն ալ կարեւոր են, բայց միեւնոյն ժամանակ ալ, եթէ այդ բոլորը կայ եւ հանդիսատես գոյութիւն չունի, ի՞նչ իմաստ ունի, չէ՞։ Քանի որ առիթը հիմա ձեզի հետ հանդիպումն է ռադիոյի հետ, Ես կ'ենթադրեմ, որ նաեւ պէտք է մտածեք ռադիոթատրոնի մասին, այդպիսի թատրոն գոյութիւն ունի։ Կ'ընենք ռադիոթատրոն։ Եւ պէտք է ատիկա արուեստական բնոյթ ունենայ։ Կ'անցնի շաբաթական դրութեամբ ռադիոթատրոն յայտագիրը։ Նաեւ ատի դաստիարակչական մեծ դպրոց կրնայ ըլլալ, որտեղ ունկնդիրներու ծաւալը աւելի մեծ է։ Վստահաբար, վստահաբար։ Տարիներէ ունի Վանայ Ձայնը ռադիոթատրոնի դրութիւնը։ Շատ լաւ, շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան։ Ուրեմն յիշեցնենք, Հոբենտմեն ՀՅՀ-ի Վահրամ Փափազեան թատերախումբը կը ներկայացնէ «Թռչող հայրիկը»։ Վաղը գալան է, շաբաթ կիրակի եւ, ինչպէս ըսինք, յառաջիկայ շաբաթ կիրակի։ Տոմսեր ապահովելու համար մենք թիւերը կրնանք փոխանցել ձեզի, Վանայ Ձայն եթէ հեռաձայնէք, մեր ծանօթութիւններէն եթէ չհասաք լսելու, մենք ձեզի թիւերը կու տանք։ Ամէն պարագայի գիշեր ալ պիտի ըլլայ։ Այո։ Տոմսերը թուագրուած են, ուշադիր եղէք, ատոր համար համեմատ ապահովեցէք ձեր տեղերը։ Պարոն Վաչէ, ձեր վերջին խօսքը, ուրեմն, թատերախաղի հեղինակն է պարոն Վաչէ Ատրունին, հրամեցէք ձեր վերջին խօսքը մեր ունկնդիրներուն։ Դե ինչու վերջին խօսքը, դե։ Յայտագրի աւարտին, Աստուած չընէ վերջին խօսքը։ Յայտագրի վերջին խօսքը։ Չէ, չէ, պարոն Վաչէ, չէ, շատ տալիք ունիք, շատ։ Այո, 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 առաջ Աստուած, կը ներէք։ Այո, չէ, խնդրեմ, կատակ մը ըրած ես։ Այո, այո։ Պարզապէս, վերջին խօսքս այն պիտի ըլլայ, որ թատրոնը առանց հանդիսականի կը նմանի գեղեցիկ աղջկան առանց հագուստի։ Լաւ, լաւ պատկերացում էր ասիկա, պարոն Վազգէն։ Չըսեմ վերջին խօսք, ինչպէս պիտի փակենք, այո, ձեր, այո, մաղթանքները։ Մաղթանքներս է, որ մեր հանդիսատեսները, թատերասէր անձինքը, հանրութիւնը գան եւ քաջալերեն ոչ թէ միայն Վահրամ Փափազեան թատերախումբի թատերախաղը, այլ ընդհանրապես բոլոր թատրոնները, որ տեղի կ'ունենան, այդ թատրոնները յաճախեն, իրենց փոքրերը տանին եւ անոնք սկսին այդ թատրոնի հոտը առնել, այո, հանդէպ սէրը ունենալ, որպէսզի ապագային ունենանք թատերասէր հասարակութիւն մը։ Կարեւոր է, որ արժեւորենք այս օրերուն։ Այսինքն՝ Վահրամ Փափազեան թատերախումբը ըլլայ, Գասպար Իփէկեան, այլ թատերախումբեր, ինչ մեծ ճիգ կը թափեն թատրոն մը բեմ հանելու համար։ Եւ այդ թատրոնը մարդուժ, նիւթական, ժամանակ, եւ մենք սիրողական, մենք արհեստավարժ դերասաններ չունենք, որոնք դրամ կը գանձեն եւ միայն թատրոնով կը զբաղին։ Այո։ Լիբանանի մէջ ատիկա դժուար է, բայց տեղ մը նաեւ կ'ուզես, որ մարդիկ գնահատեն այդ աշխատանքը եւ ըսեն, որ եւ ուրիշներ ալ քաջալերուին, ետքը իրենք շարունակեն այդ գործը, չէ՞։ Հուրի, քիչ առաջ ըսիք, որ նիւթականով կամ բանով պէտք է որ, բայց պէտք է որ, պէտք է ըլլայ։ Պէտք է մեր դերասանները վարձատրուին։ Վարձատրուին, անշուշտ, ես, այո, համաձայն եմ, 100%։ Շատ կարեւոր է։ 100%։ Այսինքն, սիրողականը իր տեղը ունի, բայց տեղ մը կայ, որ պիտի արժեւորես, չէ՞, մարդուն ժամանակ տրամադրեց քեզի։ Երեք ամիս է փորձ կ'ընենք, շաբաթը երեք օր, չորս օր կու գան այս տղաքը իրենց ինքնաշարժներով կը զոհուին եւ վերջը ընտանիքէն ժամանակնին առած ենք, այո։ Պէտք է քաջալերեն ամէն տեսակէտով։ Ամէն իմաստով, շատ լաւ։ Շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան, բարի եկած էք անգամ մը եւս։ Բարի առաւօտ ձեր բոլորին, Անթոնի, շնորհակալութիւն, ձեզի հետ էր Հուրին, բեմադրիչ Վազգէն Մուղալեան, թատերագիր Վաչէ Ատրունի, մնացէք Վանայ Ձայնի ունկնդիր, ցտեսութիւն։